Yes, hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Mana kandi wewe uranzirikana. kandi wewe uranzirikana. Urazi kandi wewe uranzirikana. Urazi kandi wewe uranzirikana. Urazi kandi wewe. Urazi kandi wewe uranzirikana. Urazi uranzirikana. Urazi kandi wewe uranzirikana. Urazi uranzirikana. Urazi kandi wewe uranzirikana. Urazi kandi wewe uranzirikana. Urazi kandi wewe uranzirikana. dushobora kubahindura umugoroba umwe Hatuwezi tukawabadili jioni moja, ariko kandi mubyemeye byoba byiza kurushaho. lakini mara tena mkikubali yanaweza kuwa ya kupendeza. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Mbanje mvuga ngo ibahe umugisha ngo ndebe ko ariho mwakira cyane kubera ko aribo abantu bakunda. Nimeanza nikisema kwamba mubarikiwe kwa sababu watu wapenda kubarikiwa. Ntabwo mumare muraceceka. Pia mukanyamaza. Sinzi rero icyo ndibuze gukurikizaho. Sijui kile ambacho nitafatisha. Dushima Imana ya Israeli. Tunashukuru Mungu wa Israeli uduhaye umwanya, ambaye ametupea nafasi. Turashimira abavuye kuvuga ijambo ry'Imana. Tunashukuru wale ambao wametupea neno, umuyobozi wa gahunda, kiongozi wa ibada, n'abitabiriye mwese Imana na nyinyi wote ambao mmehudhuria. Agize neza, mmefanya vema gutegura abantu bakitaba, kuandaa na watu wanaitika mwito. N'umugisha munini cyane, ni baraka kubwa. Buriya hari igihe umuntu avuga, kuna wakati mtu anasema, ugatekereza ko abantu batumvise, unafikiria kwamba watu hawajaelewa, ariko umurimo wo kumvisa n'uw'Imana. Lakini kazi ya kuelewesha ni kazi ya Mungu. Ibyacu ni ukuvuga, kazi yetu ni kusema, namwe ibyanyu ni ukuza, na kazi yenu ni kukuja. Amen. Amen. Turashimira abayobozi b'abanyamasengesho. Tunashukuru viongozi wa waombezi bateguye iki gitaramo, ambao wameandaa mkesha huu. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Turibuze gukora ibikorwa nka bibiri. Tutakuja kufanya kazi mbili. Hari umurika ubuyobozi President Espoir yabikozeho. Tutawatangazia uongozi ambao umechaguliwa. Hakabaho no kubwiriza nanone. Pia na kuhubiri. Ko murabona ari ngiki cyobanza. Je, mwaona ni nini ambayo tunaweza tukaanza nayo?
turabanza kubwiriza tutahubiri kwanza tubone gukurikiza icyo gikorwa ndiposa tukuje kuendelea na kono kazi umuyobozi wa gahunda yarabivuze. kama vile kiongozi wa Reka ibada. nanone nsabe mwene data Ndayishimiye Nitaomba ndugu Ndayishimiye adufashe gusoma atusaidie kwa kusoma rwandiko Paulo yandikiye Abikorinto rwa 2 waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa 2 igice cya 4 sura ni ya 4 n'umurongo wa 7 na mstari wa 7. hanyuma Alafu ubutumwa bwiza bwa Matayo Injili ya Matayo 25 iryo jambo Imana inshize ku mutima ndio neno Mungu ameniweka kwenye kiini cha roho. murongo wa 14 na mstari wa 14. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, karama hizo nalizipewa Haleluya. Kufa kwa Yesu unaoga na shaka hayatakuwa umoni na starehe Abakorinto wa 2 ibice 4 ku murongo wa 7. yego Biravuze ngo ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba kugira ngo imbaraga Abakorinto bambere Wakorinto wa kwanza yego 4:7 yego mbese ninde wabatandukanije n'abandi yego kandi icyo mufite mutahawe ni igiki? amen. Ariko niba mwaragihawe niki gituma mwirata kabataragihawe? Matayo 25:14 urasoma mirongo myinshi 14. abaza barambirwa bari gusoma bihangane dore nyine ko banze no kuja ku masomo. Nasome soma. Bizaba nk'ibyo umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ahamagara abagaragu be abasigira ibintu bye, aho umwe taranto 5 undi amuha 2 undi amuha 1 uko umuntu ashoboye arazinduka. Uwo mwanya uwahawe taranto 5 aragenda azigenzuramo izindi taranto 5, n'uwahawe 2 abigenza atyo agenzuramo izindi 2. Ariko wahawe 1 aragenda acukura umwobo ahishamo itaranto ya shebuja. Maze iminsi myinshi ishize shebuja wabo bagaragu araza abarana nabo umubare w'ibyo yabasigiye. Wahawe taranto 5 araza azana izindi taranto 5 ati databuja wansigiye taranto 5 dore nazigenzuyemo izindi taranto 5. Shebuja aramubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse muri bike nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa shobuja. N'uwahawe taranto 2 araza aravuga ati databuja wansigiye taranto 2 dore nazigenzuyemo izindi 2. Shebuja aramubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse muri bike nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa shobuja. N'uwahawe 1 araza aravuga ati databuja narinzi ko uri umunyamwaga, ko usaruraho utabibye, kuhunika ibyo utagosoye. Ndatinya ndagenda mpisha taranto yawe mu butaka, dore ngiyo ibyawe urabifite. Ariko shebuja aramusubiza ati wa mugaragu mubi we, wa munyabute we, ko wari uzi ko nsaruraho ntabibye mpunika ibyo ntagosoye. Itaranto yawe ndi wari ukwiriye kuyiha abagenza, nanje naza ukampa iyanje n'inyungu yayo. Nuko ni muyimwake muyihe ufite taranto 10, kuko ufite wese azahabwa akarushirizwaho, ariko udafite azakwa n'icyo yari afite. N'uyu mugaragu ntacyo amaze, mumujugunye mu mwijima hanze,
niho bazarira bakayekenyera amenyo. Amen. Makofi sana kwa msomaji. Kubitira amashimeshi. Mungu akubariki sana. Imani mumugisha. Mumwongera amashasomye neza. Ongezee makofi amesoma vizuri. Hanyuma rero tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Kwa hiyo tunaenda kulizungumzia neno la Mungu. Nongeye kubaha ikaze kandi. Nawakaribisha mara tena. Nongeye kubaha ikaze. Nawakaribisha. Mwegera Imana ibahe umugisha. Karibieni na Mungu awabariki. Tugiye kuganira. Tunaenda kuzungumzia ijambo rivuga ngo neno lisemalo, witeguye ute kuzabana na shobuja ibyo yagusigiye. Je, umejiandaa kivipi kufanya hesabu na yule bwana yako aliyekuachia mali yake? Witeguye ute kuzabana na shobuja ibyo yagusigiye. Umejiandaa kivipi kufanya hesabu na yule aliyekuachia mali yake? Imyitwarire y'abantu benshi, watu wengi tabia zao na nyelendo zao barasa n'abikorera ku giti cyabo, huwa wanafanya kazi ni kama wamejiajiri. Ntabwo bakora nk'abategereje shebuja uzababaza ibyo bakoze. Hawafanyi kazi ni kama kuna hesabu baadaye watafanya. Iyi si dutuyemo, dunia hii tunayokaa ntabwo ari iwacu, siyo nyumbani. Dufite iyo twavuye, tuna mahali tulipo, inkomoko yacu ni mu ijuru, na mahali tumetoka ni mbinguni, kandi iyo twavuye niyo tuzasubira. na mahali tumetoka basi ndipo tutapo. Iyi si twaje kuyibaho iteka. Dunia hii hatujakuja kwa kazi. Hari ubuturo tuzabaho mu bundi buzima. Bali tuna makao ya milele. Haleluya. Amen. Iyi si twaje kugira ico tuyikoraho. Dunia hii tumekuja kufanya kazi na kuondoka. Abantu benshi bayibayeho nkabaje kuyibaho gusa. Watu wengi wako dunia hii ni kama wamekuja tu. Kuyiriho nkuwayitumweho kugira ico uza kuyikora. Lakini nataka kukujuza ya kwamba wewe una ujumbe. Ye gutanga haleluya. Acha ni shauti haleluya. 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 Amen. Haleluya. Amen. Benshi, maisha ya watu wengi iyo ubitegereza unavyoichunguza na kuikabili, barasa n'abari iwabo, wanakaa ni kama wamefika. Bakora bareba ko hari uwabatumye kugira ico bakora. Wafanyi kazi ni kama kuna mtu amewatuma. Muririmbyi aje kuririmba, mwimbaji alivyoimba yaravuze ngo databuja nzamukorera ndacogo. Akasema baba nitamtendea kazi bila kuchoka. Wizu ubuntu n'urukundo afite. Na nitafanya kujazwa upendo na neema yake. Haleluya. Amen. Maze ngo imirimo yabaye mwisi ninyirangiza, na kazi zake azamba magara nyita, basi ndipo atakaponiita na mimi nitaitika. Ndangije akazi kanje, nitakapokamilisha kazi yangu. Bene data umuyobozi wa gahunda, ndugu kiongozi wa ibada, yagumye gusa no hacokoza abantu ababwira ko hari ibyabaye. Ameendelea kugusia mambo ni kama na byinshi azobona umwanya abaho ubuhamya. Akipata nafasi atawaambia ushuhuda. Imana yagize neza ngo kumutugarurira ngo sikunyunguze nizacu. Mungu amefanya vyema kumrudisha. Ubuzima bwawe ubayeho, maisha ile unavyokaa, ntabwo ubayeho kubwawe, ubayeho kubw'abandi. Haujaishi kivyako bali unaishi kwa wengine, kugira ufasha abandi ili uwasaidie. Ubundi kubaho kuishi nizo nyungu zacu, ndio faida kwetu. Ariko gupfa na mara tena kufa ni nyungu z'Imana, ni faida kwa Mungu, kugira ngo tuje ku Mana, ili tuende zetu kwa Mungu. Paulo yigeze aho ngo ahagarara mu rugabangabo. Paulo alipofika mahali kwa singira muri zombi zari ruhande, akashindwa ashike nini na aache nini. Muraho bakozi b'Imana. Amen. Amen. Aravuga ngo gupfa, akasema kifo, numva nkumbuye gusanga Imana. Naona ni vyema ni mpate kubaho nako kugira ngo ngume kora imirimo na kuishi bado, navyo ko biraba vyiza. Naona ni faida. Hasigaye biri mu maboko yawe, ikiza ndacakira. Kwa hiyo Mungu ni mikononi mwako na utende kazi zako. Witeguye ute? Je, umejiandaa kivipi kuzabarana na shobuja ibyo yaguhaye? Fanya hesabu na yule aliyekupa Abakorinto aho twasomye. Mahali tumesoma kwa waraka wa Paulo yavuze ngo ese niki ufite utaha? Paulo akaswali akauliza ni nini unacho bila kupewa? Ngo none niba uzi ko wagihaye kuki wifata ngaho utagihaye? Na kama ulivyokabidhiwa ni nini unajifanya ni kama wewe mwenyewe haujapewa? Amen. Amen. Banza wibaze ico waje gukora. Jiswali ni nini ulipokuja kufanya. Isi nitwaje kuyibaho gusa kubwo kuyibaho. Hatujakuja kuishi dunia hii. Hari umurimo ugomba kuyikora. Bali tumekuja kufanya. Yesu ngo atahuye ko afite igihe gito. Yesu alivyogundua aravuga ngo nkwiye gukora imirimo y'uwatumye yakituma. Sema ni vyema nifanye kazi ya yule aliyenituma. Haleluya. Amen. Ngo bugiye kwira n'igihe umuntu atabasha gukora. Hiyo usiku waja. Uru ruhande rumaze nko gufatwa gusubiza. Watu hawa ni kama wameingia. Nimba ruko ariko mbandeba. Yabivuze umuvugabutumwa wa mbere, mnenaji wa kwanza ameongelea ngo akunda ko bamusubiza. Amesema ya kwamba anapenda watu wakijibu hayo. Muntu byanga. Hakuna mtu anachukia. Biza bimera neza. Ni vizuri. Nje nza nkunda kubivuga
Mimi upenda kuongelea ngo biza biterwa n'intege nke zanje. Ni kama ni unyonge ninao ama upungufu. Gukunda ko munsubiza Upenda mnijibu ni intege nke ngira. Ni upungufu kidogo nawe ninao. kuriya nizo. Basi naye ni upungufu ngo ziba zishaka ko mutubesha ko muhamwumva. Ni ili mtudanganye ya kwamba mnasikia. Donc iyo musubiza mnapojibu nja kwemera ko mwankurikiye cyane. Nafikiria ya kwamba mmenifuata. Kandi twavuze ko icyo tubereho no gufashanya mu ntege. Na nimesema ya kwamba kazi yetu ni kuambatana. Mumfashe muri izo ntege nke muzamunsubiza. Kwa hiyo tuambatane kwa upungufu wetu. Amen. Amen. Ariko mugize neza. Mmefanya vyema. Uziko bofasha nyine umuntu mu ndege ngeze. Muri abantu beza cyane. Yenye ni watu wazuri. Hanyuma dusomya makuru y'abagaragu. Kwa hiyo tumesoma kazi ya wafanyakazi. Mugani Yesu ngo yasize akiriye abantu. Ni midhari Yesu aliwatolea binadamu. Ngo bizaba. Akasema maana hayo atafananishwa. Ibi bizaba. Na hayo atakapokuja. Nukuvuga ngo yaravuze ibisa n'ibindi yarahishe bizaba. Basi alikuwa akifunua yale mengine atakapotokea. Ivyari bihishemo ni ibihe? Ni mapi alikuwa amefichwa ndani mwao? Nukugaruka kwa Yesu. Ni kurudi kwa mwana wa Mungu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Gitaramo kiza kimera neza ye. Ibada hii ni njema. Abantu batazabaza mu gitaramo nimba bazabaje. Watu wenye hawahudhurii sijui wanaelekea wapi. Nimuzohura muzobabaze. Mukipatana nao basi muwaswali. Umunsi w'igitaramo mwe muzamuja. Waulize wakati wa gitaramo nyinyi mnaelekea wapi? Amen. Amen. Noneho uyu mugani medhari hii ndawuvugamwe amagambo ane ahishe muri aya magambo yose twasoma. Ni mfano unayoficha maneno manne tutakapogundua hapo. Wagereranya ubuzima tubayemo twese. Mfano huo basi unadiririsha maisha kamili tunayoishi. Ijambo rya mbere muyo twasomye. Jambo la kwanza kwa hayo tumesoma. Nuko nta mugaragu wasigaye gutyo. Ni ya kwamba hakuna mfanyakazi alivyoachwa bila kitu. Abagaragu bari batatu. Wafanyakazi walikuwa watatu. Shebuja ngo agiye kuzinduka. Na baba hao alipoelekea agiye kugenda. Kabla aondoke agira icyo asigira buri wese. Kila mtu akampea talanta. Amen. Dufite databuja umwe twese. Kila mtu sisi wote tuna baba mmoja. Turabagaragu batumwe kugira icyo bakora. Sisi wote tumepewa kazi moja. Bafite icyo basigiwe mwisi. Na kile tumeachiwa dunia hii. Kandi nta wasigaye gutyo. Na hakuna mtu amebaki bila. Buri wese afite icyo yahawe. Na kila mtu kuna jambo amekabidhiwa. Ufite iki? Ni nini unacho? Cyangwa ntukizi? Ama wewe mwenyewe hautambui ni nini unacho? Icyo ufite rero. Kile unacho. Abantu benshi bagayizo bafite. Watu wengi wanagairi kile wanacho. Bagatekereza ko bokagize ibirutizo bafite ari bwo bogize icyo bakora. Fikiri ya kwamba wangekuwa na zaidi ya yale wanayo wangetenda jambo. Icyo ufite. Lakini kile unacho kirahagije kugikoresha. Ni tosha kugira ngo kizaze umusaruro. Ili ufanye mambo zaidi. Uzagikoresha cyose. Na vile utakapotumia. Witeguye gute kuzasobanura imbere ya shobuja? Je, umejiandaa aje kutoa ripoti ya kazi uliyofanya? Zabaza umuntu icyo atamuhaye. Hata kuuliza kile hajakupea. Imana ntabwo ari umukoresha mubi. Mungu sio mwajiri mubaya. Ngo azakubaza icyo ataguhaye. Bali anawezi kuuliza kitu haja. Ntabwo azakubaza kutaba waratanze lift y'imodokari ntayo. Hawezi kuuliza kwa sababu gani hujatoa lift na una gari. Azakubaza icyo yaguhaye utakoresha. Bali atakuuliza kile amekukabidhi na hujatumia. Isomo ryacu ry'uyu munsi rirabaza. Kwa hiyo somo letu la leo linauliza je, wewe icyo wahawe kile ulichopewa? Tuvuge ngo he. Semeni he. Naringiye gusimba mbona ko hano hari abantu. Mwebwe ni muhamubona? Nyinyi hamuoni watu? Kunosimbira hano no bakandagira. Nikiruka naweza wakanyanga. Kandi umubiri nyine ugakomereka. Na mwili umie. Bikaba bibaye nabi. Upate si vizuri. Aba bene wacu no bahagaze hariya hepfo. Ndugu wetu hao wamesimama hao. Uko nako nyine bokwama batanga. Na haya ndio anaweza onekana bicika bikabira baye. Watu haza amekuwa mambo mengine. Amen. Amen. Narimvuze ngo nta muntu wasigaye gutyo buri wese afite icyo yahawe. Na hakuna mtu aliyebaki bila kupewa kitu. Iyo ni ukuri kumwe guhishe muri uriya mugani. Basi ni ukweli mmoja uliofichwa kwa mfano huu. Buri wese afite icyo yahawe. Kila mtu kuna jambo amepewa. Jambo rigira kabiri. Jambo la pili. Buri wese kila mtu yahawe amepewa bingana n'ubushobozi. Kiasi kutokana na vile anaweza. Mundegere bwoko bw'Imana. Sikilizeni ndugu. Muri amahoro? Je, mko salama?
buri wese, kila mtu. abagaragu twasomye bari batatu, Hao wafanyakazi tumeongelea umwe watatu. yamuhaye taranto 5, Mmoja amemkabidhi talanta 5, uwundi amuha 2, mwingine akampa 2, uwundi amuha 1. mwingine akapewa 1. Ntabwo yarenganyije uwo yahaye imwe ngo iwe yamuhaye bike. Hajamdhurumu yule amepea 1 kwa sababu hajampea kidogo. Niko ubushobozi bwe bwari bungana, Bali uwezo wake ulikuwa wa kiasi. ubushobozi buvugwa hano Uwezo inayoongelewa ni capacity, ni uwezo, capacity. niyo yumvikana. Hiyo ndio inaeleweka. Iyo bavuga ubushobozi abantu bumva ibintu byinshi. Pengine tunapoongelea uwezo watu ufikiria. Nukuvuga ubushobozi buvugwa hariya, uwezo unaoongelewa ni capacity yuko yari ingana, sio wa kifedha bali ni capacity anayo ya kutenda. Muntegere Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni. Abantu baza bavuga ko Imana yabarenganyije ibibaha bike, Watu wale wanasema ya kwamba Mungu amewadhurumu na kuwapea machache. niko ubushobozi bwawe bungana. Hayo ndio unaweza. Ibyo woshobora kujera nuko bingana. Yale unaweza kubeba ni hayo. Iri kanisa iri turimo, kanisa hili la ntabwo rishobora kwakira abantu baruta uko ringana, haliwezi kuwapokea watu zaidi ya wale kandi ntiyo komproninga ngo barihaye bake, na haliwezi kuuliza ya kwamba limepewa watu chache. Nukuvuga ngo rihabwe uko ringana, basi linapewa kiasi ya wale inaweza. Nawe biri ufite uzugaya, na wewe yale unagairi unayo, niko ubushobozi bwawe bungana. Hiyo kiwango cha uwezo. Ahubwo wo kwigaya, bali unaweza kujigairi aho kugaya Imana yatanze, kuliko ugairi Mungu aliyekukabidhi. Kuko yaguhaye bingana nuko capacity yawe, kwa sababu amekukabidhi kulingana na uwezo wako. Abagira ibihe byo gutekereza ko Imana hari ibyo yabimyigira nabikunda kubarusha, wale wanachukua nafasi kufikiria ya kwamba kuna jambo Mungu amewaima. Tangire kwisuzuma, urasanga ari wowe bipfira. Uanze kujiangalia na kujichunguza, utapata wewe mwenyewe ndio nari. Mareka nguhe umurongo mutoya, acha nikupea mstari mdogo. Amen. Amen. Uwo kugufasha gukoresha bike wahawe, wa kukusaidia kutumia kile kichache unacho kugira ngo uzabone umusaruro mwinshi, ili upate faida kulingana na kile unacho. Nukuvuga ngo uhawe byinshi, unapopewa vingi, undi agahabwa bike, mwingine apewe chache, uryo ufite bikeya, ule anayo vichache, iyo akoresheje anavyovitumia, asavinga abandi, anavyopea wenzio, iyo avide ile ya kapasite yiwe, basi ile upungufu wake, nukuvuga ngo iyo yuzuye akavidura, anavyojazwa na kutoa, isigara gutya agasubira agahabwa ibindi murya, basi mahali ametoa anajaziwa, akaza gufinaliza ruhije wa undi wafashe ibyiwa birekera, anakuja kufika ukomo akiwa amemfikiria yule. Iyo ni ijambo rigira gatatu ririmo hariya. Hilo ni jambo la tatu linadhihirisha mfano. Rivuga ngo izo twahawe, nasema ya kwamba kile tumepewa. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Twagihawe kugira ngo tugikoreshe. Tumepewa ili tuwasaidie wenzao. Twagihawe kugira ngo tugikoreshe. Tumepewa karama hizo ili. Upano wahawe no kugira ngo uyikoreshe. Karama unayo ni ili uwasaidie. Turavuze ngo ukuri kwa mbere kuri muri iriya jambo. Ukweli wa mfano huu nuko ntawasigaye gutyo. Ni ya kwamba hakuna yule aliyebaki bila. Turi kumwe. Je, tupo pamoja? Twese dufite icyo dufite. Kila mtu anacho kile. Jambo la pili, twahawe bingana n'ubushobozi bwacu. Tumepewa kiasi ya uwezo. Ya gatatu, jambo la tatu, ibyo twahawe, kile tulichopewa kigomba gukoreshwa. Kinafaa kitumiwe. Igomba gukoreshwa. Talanta hiyo inafaa itumiwe. Impano wahawe, karama uliopewa, ubwenge wahawe, hekima unayo, imbaraga wahawe, nguvu unao, igihe wahawe, wakati umepewa. Amen. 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 Opportunity wahawe, wakati umepewa, amahirwe wagiye ubona, uwezo umepewa iyo kugira icyo wakora ili ufanye jambo, no kugira ngo ufashe abantu, ni ili wasaidie wenzio. Jambo turi kuvugana, neno tunalozungumzia, witeguye ute? Je, umejiandaa kivipi kuzabana na shobuja ibyo yaguhaye? Kufanya hesabu na yule aliyo. Inshingano wahawe, kazi uliopewa, inshingano wahawe, assignment uliopewa, mwitorero no mu rugo, kazi kanisani na nyumbani, mu muhana n'ahandi, kijijini na mahali, biriya zose wahawe, kila jambo umepewa. Witegure kuzabisigura imbere y'Imana. Kaa tayari na kufanya hesabu na yule amekupea. Witegure kuzabisobanura. Utajibu mbele za Mungu. Witeguye ute kuzasobanura ibyo wahawe? Umejiandaa kivipi kujibu mbele za Mungu? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Buri wese, kila moja agende yisubiza, aende ajijibu mwenyewe. Witware, ujibebe umuntu waje kugira icyo akora. Ujibebe kama mtu amekuja kufanya kazi, kandi azabazwa nagera mu, na kazi hiyo ataitolea ripoti. Murinzi umwe yararimbye, mwimbaji mmoja kaimba, aravuga ngo utamjibu je Bwana siku ya hukumu.
uzasubiza Imana utumunsi w'urubanza. Utamjibu aje Mungu siku ya mahakama. Izo wabayemo zose, Mambo yote uliyoka, izo wakoze mu bwihisho, yale umetenda kwa izo wakoze mu muco, yale umetenda hadharani, izo wakoranye n'abandi, yale umetenda na wenzio, imibanire yawe n'abandi, vile unavyokaanisha na wenzio, hari umunsi uzayisigura. kuna siku utajibu. Kuko Imana umunsi yakuremye Kwa wakati yule Mungu iguha n'abo baturanye muri kumwe, akakupea mandugu wale, iguha n'abariya mukorana, na wale mnafanya nao kazi. umunsi umwe uzasigura uko mwakoranye. Siku moja utajibu vile mmefanya nao kazi. Amen. Amen. Ibya kane, Jambo la ine niryo riri turimo tuvuga, ni hili tulikuwa tunaongelea. tuzabarana na databuja ibyo yadusigiye. Tahesabu pamoja na yule aliyetuajiri. Bantu bazi gufata mu mutwe Wale wanajua kushika kwa kichwa n'abatazi kwandika, na wale hawajui kuandika. ariko burya ngo abatabizi nibo bazi no gufata vuba. Lakini wale hawajui kuandika ndio wanajua Ariko ngo kushika. umuntu wamenye kwandika ntiyandike, Yule mwenye anajua kuandika na ashinde ngo kuandika, umutwe we ntuzi ufata vuba, kichwa yake haiwezi shika kitu, kubera ko yamenyereye gushika ibyo yanditse. kwa sababu yeye anawekelea kwa kichwa yale ameandika. Abatahabandika bishobore ko batabizi, Wale hawaandiki hawajui, kandi nimba babizi batahabandika, na wale hawajui na hawaandiki birabagora kubifata kubera ko bamenyereye kwandika. ni ngumu, kwa sababu hawamezoea kuandika. Irya mbere, Jambo la kwanza, ntawasigaye gutyo, hakuna mtu aliyebaki mikono tupu, buri wese afite icyo afite. kila mtu amekabidhiwa. Irya kabiri, Jambo la pili, wahawe bingana na kapasite yawe. umepewa kulingana na kiasi ya uwezo unao. Irya gatatu, Jambo la tatu, icyo wahawe kile umepewa ni ukugira ngo ugikoreshe. ni ili ukitumie. Iri soza, La mwisho, tuzabarana na databuja ibyo yadusigiye. tutafanya hesabu na yule ametupea. Amen. Amen. Hanyuma Alafu tuvugana amagambo nk'abiri cyangwa atatu. tuongelee mambo mawili ama matatu. Siko baza bavuga mawili cyangwa matatu. Ese ribaye irya kane biba bigoye. Ni msemo tu. Tumpe Mungu utukufu. Hallelujah. Amen. Amen. Nzanezerwa Huwa nafurahi. mu materaniro agira ibice byinshi. Ibada ina vipengele mingi, Igira ibice byinshi bigenda bikorwa. ina mambo mengi yanayotendeka Ariko kwa ibada. ngunda umwanya w'ijambo ry'Imana nza numva ni nkaho undutiye yindi. Lakini wakati wa neno la Mungu ni wa zaidi ya mambo neza cyane. Mimi nafurahia. Ariko kujya bene gisirimba kiza kiryoha. Hata kumchezea Mungu bado ni vyema. Isirimba sende bakayicuranga neza neza. Wakipiga kinanda vizuri. Amen. Amen. Naho abaririmbye se baririmbye neza. Waimbaji wakiimba vizuri. Se ko mbuzi icyo ndeka. Mbona yote nayapenda. Gusa hari kimwe kiza kimera nabi. Lakini kuna moja mbaya zaidi. Murakizi namwe materaniro. Je, mnakijua kwa ibada? Zokivuga ni ingaruka kandi zoza. Nitakiongelea nitakaporudi. Reka mvuge inyifato. Acha niongelee nyelendo. Inyifato y'umuntu witeguye kuzasigura icyo yasigiwe kwazame. Nyelendo za yule anajitayarisha kujibu mbele ya yule aliyemwajiri. Umuntu witeguye kuzasobanura ibyo yasigiwe. Yule amekaa rada kujibu mbele ya yule aliyemwandika. Yitwara ate? Anajibeba kivipi? Amen. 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 Umuntu witeguye kuzasobanura ibyo yasigiwe. Yule anakaribishwa kujibu kile alichoachiwa. Witeguye. Yule anajiandaa kuzasigura icyo yasigiwe. Kujibu mbele ya yule amemwachia. Uko yitwara. Vile anavyojibeba. Mu kazi. Kwa kazi aliyopewa. Mwari muzi ko turi mu kazi? Je, mnajua tumeajiriwa? Hano twaje mu kazi. Hapa tuko kazini. Isi turi mu kazi. Kazi hii tumepewa duniani. Twatumwe kugira icyo tuyikoraho. Tumanwa kufanya jambo. Hari umunyabwenge ngo uherutse kwandika simuzi revera w'iwacu niwe wamuvuze nje sinomwibuka. Kuna mjuzi mwingine amesema azamenya abantu benshi ngo yaravuze ngo ahantu hari ubutunzi bwinshi mwisi. Akasema ya kwamba mahali kuna mali ngo ni iriya rangata y'ahantu hose. Buri hantu gahagira rangata yabo. Akasema ni kwa kaburi. Ngo hariya ngo niyo haba ubutunzi bwinshi. Akasema ya kwamba kaburini kuna utajiri zaidi ya utajiri. Ngo kubera ko haryamye abantu benshi, kwa sababu kumelaza watu idadi,
batakoze ibyo bari baratumwe gukora, wale wamelazwa hapo na hawajafanya kile ngo bapfa badashohoje ico baje gukora ku isi, na wakakufa bila kutimiza kile walitumwa kufanya. Niyo mpamvu hari ubutunzi bwinshi. Hiyo kisa na maana huko kuna utajiri zaidi. Sinzi ko nawe ubwawe uzaburyamana hari. Sijui ya kwamba hata wako utalazwa nao. Baravuga ngo gusaza kwiza gupfa ukenyutse urangije ibyo watumwe. Kuzeeka vizuri ni kufa ukiwa umemaliza. Ico bitanga umuntu yakenyutse si ubusaza cyangwa ubuto yapfayeho. Kukufa kigafra si kukufa. Kuramango ni ukusoza wakoze ibyo watumwe byose gukora. Kuzeheka ni kukamilisha kile umetumwa. Ariko hari abasaza bari mu gupfa tukavuga ngo iminsi barangije ni myinshi. Kuna watu wanakufa na tunasema ni wako. Ariko ngo bakaba barakenyutse kubera batakoze ibyo baje gukora. Lakini huwa tunawachukulia ni kama wamekufa. Inyifato ya mbere y'umuntu uwiteguye kuzabarana na shebuja. Karakta ya kwanza inadiririsha mtu anangojea kufanya hesabu. Tazakorera ijisho. Huwa hafanyi kazi ni kama kuna mtu anamwangalia. Takorera ijisho. Hachungani na mtu yoyote. Takorera ijisho ry'abantu. Hachungani na mtu. Ahangana na shebuja uko amureba, bali anamtazama yule amemwajiri. Azakora yigengesera kuri shebuja. Huwa anafanya kazi kulingana na vile yule aliyemwajiri. Amen. Amen. Abakozi bagenzi biyo bavyemeye cyangwa ntibavyemeye, wafanya kazi wenzio wakikubali ama wasipokubali. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Oralibiza la sobe la rigarde de bakora niyo batumviza ari makora. Wale wanafanya kazi naye wasipoyaelewa. Iwaza Rwanda no kureba uko shebuja yifata kuri kiriya. Yeye anamwangalia yule aliyemwajiri. Amen. Zadangara huwa analia kilio sana. Na watu wengi iyo bari mu murimo w'Imana, wakati wako kazini ya Mungu, bavuzwa gukora ngo nuko abandi bavuze. Huwa wanaofia kufanya kazi kwa sababu wenzio wameongea. Ngo pastor ndiya ntazanyitaho. Kwa sababu pastor alishughuliki na mimi. Ngo president w'akarere njewe ntazamvugisha. Kiongozi wa ombezi hanielewi. Uriya ni umukozi mugenzi wawe. Huyu ni mfanyakazi mwenzio. Ari muri ofisi ye. Ako kwa ofisi yake. Na uri mu yawe. Na wewe una ofisi yako. Shobuja mwese ko arabareba. Aliyewaajiri anawatazama. Ntabwo uzisigura werekana bakubereye imbogamizi. Hautajibu kuko bahanganye no kuzarubura ibyo bakoze. Kwa sababu kila mtu ataripoti mbele za Mungu. Iyo ni inyifato ya mbere y'umukozi. Iyo ni karakta ya mfanyakazi mwenzi. Ese ibyo ukora, je, yale unayofanya urwana no kureba uko shobuja ari kubireba? Unayafanya kadiri na vile yule aliyekuajiri amekwambia? Je, mko salama? Amen. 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 Abaririmbyi, waimbaji, abayobozi ba korali, viongozi wa kwaya, n'abaririmbyi bandi, na waimbaji wenzio, ugasanga umuntu yitwaye mu ndi ngo yamubwiye ijambo rituma atazogaruka muri korali. Mtu unampata anasema ya kwamba ameongeleshwa vibaya hata utamenya wakuangaje mu kazi. Basi haujui yule aliyekualika. Kibazo dufite, shida tunayo, twahamagawe nabo nyine. Tumeitwa na watu. Abo nibo badukoresha. Na watu hao ndio wanatufanyisha kazi. Ariko wamenye umukoresha databuja wagiye mu gihugu cyakure. Lakini yule anajua aliyemwajiri na amesafiri. Muzamukora ariwe mureba. Mufanye kazi mkimwangalia. Ijambo rigira kabiri. Jambo la pili. Imbasoreza kuri iryo. Nakamilisha kwa haya. Umuntu rero inyifato y'umuntu witeguye kuzasigura ibyo shebuja. Nyelendo za yule anajiandaa kujibu mbele. Akora kurikiza mabwiriza ya kazi yahawe. Huwa anafuatilia maagizo ya kazi aliyopewa. Kansoreze kuri iryo kubera impamvu z'umwanya. Acha nikamilishe kwa hayo kwa sababu harandi nkanga hasigaye iruhande. Harandi asigaye iruhande izindi. Kuna mengine nimebakisha. Amabwiriza ya kazi dufite. Maagizo tunayo ya kazi. Iyo ukora umurimo w'Imana, wakati unayotenda kazi ya Mungu, ugendera kuyahe mabwiriza? Ni maagizo ipi unayofuata? Na ya mugenzi wawe, ni ya mwenzio, cyangwa ureba ibyo gutegeka ko bihwanye n'ijambo ry'Imana, ama unayachunguza yale anakuambia kama yanalingana kadiri na. Hari abakoresha bamwe dufite mu murimo w'Imana,
kuna wale wanatufanyisha kazi katika bahagarariye ibintu bimwe n'ibindi bizima, wamesimamia department na vikundi bazana amabwiriza anyuranye n'ijambo ry'Imana, na wanaleta maneno kando na neno ntiwemerewe kuyakurikiza nimba ukorera na shobuja, maneno yaliyo kando na maagizo kandi nimba uyikoresha yayandi baguhaye, na kama unafuatilia yale adahwanye na ya databuja, na si kadiri na yule aliyetuajiri, iyo nyifato si witeguye kuzasegura ibyo yasigiye. basi nyelendo hiyo haifai kwa yule ndabifuriza na waombea kwitwara nk'abazabazwa ibyo twahawe mu isi. Mujichukulie kama wale iminsi y'ubuzima bwawe, kwa katika maisha yako, iminsi usigaranye mu isi, siku unazo dunia hii, yitwaremo nk'uzasigura ibyo wahawe. jibebe kama mtu atakapojibu ntacyo dufite tutahawe, hakuna jambo tunalo, kandi nimba twarabihawe, na kama tumeyapewa, kuki twitwara nk'abatarabihawe? kwa nini tunajibeba ni kama hatujapewa? Imana ibahe umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Komera ijambo ry'Imana.